أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагь бизге имканлыкълар берген саялы динни билмеге, динни юрютмеге. Аллагьдан тилейбиз, Аллагь бусурманлагъа парахатлыкъ салсын деп айтып, бар ердеги, хасокъда бек Палестиндеги дин къардашларыбызгъа. Ондан сонг биз гетген дарсларда Абу Шужаъ китапда охугъаныкъ намаз жувунагъан ва бар тазалыкъман байлавлу гьукмуланы охугъаныкъ. Гетген дарсда битдик тазалыкъмангъы гьукмуланы. Гьали биз башлажакъбыз Китабу салагь, намазны бёлюгюн, намазны бёлюгюн. Намаз борч затдыр гьар бусурман адамгъа, гьакъылбалыкъ болгъан. Намаз бек сыйлы затдыр, намазны къылмаса ярамай. Бизин намаз къылмакълыгъыбыз, Аллагь ман аралыгъыбыз, бизин намаз къылмакълыгъыбыз бизин гюнагьлардан тазалайгъан иш, намаз къылмакълыкъ бизин гюнагьлардан сакълайгъан иш де дюр, тазалайгъан иш де дюр. Гертиден, адам гьар гюнде беш намаз бар борч. Шо гьар беш намаз къылгъан сайын, гьар намазын тюз кюйде, тарыкъ кюйде къылса адам, шо гьар намаз адамгъа иманын янгыртып тура, иманын янгыртып тура. Ва гюнню узагъында любой заман адам оьлюп къалса, любой заман оьлюп къалса, адам иманы булан оьле. Шо намазланы тийишли кюйде къылып турса адам, тийишли кюйюнде. Гьали шоланы гьакъындан сёйлеме башлажакъ. Намазны гьакъындан сёйлейген бёлюк озокъда башгъа бёлюклерден уллу. Неге тюгюл эсе де, намазны шартлары бар, намазны рукнулары бар, суннат намазлар бар, борч намазлар бар, намазны бузагъан затлар бар, гьар гьалгъа гёре этилеген намазлар бар. Шоланы гьакъындан къысгъача айтылажакъ гелеген дарсларда. Биринчи гьали биз охужакъ зат мавакъиту салагь, намазны вакътилери, намазны къылмагъа борч болагъан заманлары. Ас-салатул мафрудату хамсун. Гьар гюн борч болгъан намазлар беш бар. Борч болгъан намазлар беш бар. Амма тек борч болмагъанлары, олар озокъда артыкъ. Аз-зугьур, биринчиси тюш намазны гьакъындан айтылажакъ. Тюш намазны гьакъындан. Биринчи къылынгъан намаз тюш намаз деп айтылына. Биринчи къылынгъан намаз. Тюш намазны вакътиси къачандыр? Ва аввалу вакътигьа завалу шамс. Гюн орталыкъдан таймакъ. Ай, завал деп айтагъан зат, завал деп айтагъан зат зенит. Ай, гюн кёкню ортасына болмакъ. Гьали гюн бир яндан чыгъа-чыгъа, геле-геле, гьали гюн бир яндан чыкъгъан заманда бу затны бир янында гюнелткиси бар. Шо гюн орталыкъгъа гелген заманда гюнелткиси муну болмай. Яда буса бир аз зат бола. Гюнелткиси бир аз зат бола. Сонг шо орталыкъдан бир аз зат тайгъан заманда шо тюш намаз заманы гелгенин англата. Шо заман тюш намаз къылмагъа борч бола. Ва ахиругьу, тюш намазны заманы ахыры, вакътисини ахыры, иза сара зиллу кулли шайин мислагьу. Гьар затны гюнелткиси болгъан заманда оьзю чагъы, баъда зилли завали, шо гюн орталыкъдан тайгъан замандагъы шо гиччи гюнелткини санамайлы, шону санамайлы. Гьали шу зат оьзюню чагъыдыр. Шончагъы кёп шону гюнелткиси де болгъан заманда тюш намазны заманы бите. Тюш намаз заманы бите. Гьали 1 метрлик затны завалны заманында, ай, гюн орталыкъда заманында гюнелткиси нече барды? Шону санайбыз. Сонг шону да къошгъан заманда, дагъы да 1 метр гюнелтки болгъан заманда тюш намазны заманы битген. Битгенге санала. Тюш намаз заманы шолай. Вал асру. Экинни намаз, аср намаз. Ва аввал вакътигьа аз-зиядату ала зиллил мисл. Муну башланагъан заманы, Шу гьали тюш намаз не заман битеди? Шу оьзю чагъы гюнелки болгъан заманда. Шогъар бир аз зат къошулмакъ булан экинни намаз башлана. Ай, бираз тынч айтгъан заманда тюш намаз битип, сразу экинни намаз башлана. وآخره في الاختيار. Экинни намазны заманы, танглангъан вакътиси, битеген ери, إلى ظل المثلين. Гьали бу зат, бу оьзю чагъы гюнелки къошулгъан заманда тюш намаз заманы битеди. Шу чагъы эки болгъан заманда экинни намазны танглангъан вакътиси бите. Танглангъан деп айтагъан зат, ай, избранный вакътиси, сыйлы вакътиси. Лап сыйлы вакътиси бола, намаз чакъырды, намаз чакъырды. Намаз жувундунг, оьзюнге тийишли кюйде опуракъ гийдинг, ратибат намаз къылдынг, шогъар нечакъы заман гете? Шончакъы заман гетгенден сонг къылсанг, лап да сыйлы заманы. Амма тек экинни намазны сыйлы заманы сакълана, шо гьар затны гюнелкиси оьзюче эки болгъанча. وفي الجواز, а экинни намазны къылмагъа ярай, амма тек карагьат булан, карагьат булан къылмагъа ярай, إلى غروب الشمس, гюн батгъанча, гюн батгъанча. Ай, гюн батгъанчагъа экинни намаз къылына ва тёлеп деп ният айтылынмай. Амма тек шо гюн батагъан замангъа чагъы къоймакъ карагьат болуп токътай. Карагьат бола. Амма тек адам намазны заманын чыгъарып къойса, гьали 2 минутдан ахшам намаз бола, мисал учун. 2 минутдан ахшам намаз бола. Сен гьали экинни намазны къылмагъансан, шо 2 минут ичинде сен намазынг башлама тарыкъсан, амма тек сен шу ерге гелтирген саялы гюнагьгъа тюшесен. Неге тюгюл сен экинни намазынг полный оьзюню заманын къылып битмейсен. Амма тек тёлеп къылынгъан намазгъа саналмай. Оьзюню заманын къылагъанда ният этесен, амма тек шу замангъа чыгъаргъан саялы шо намазны сагъа гюнагь бола. والمغرب, ахшам намаз, магъриб намаз, ووقتها واحد, ону бир заманы бар дей. Ай, гьали экинни намазны барды лап сыйлы заманы, танглангъан заманы, этсе ярайгъан заманы. Ахшам намазны буса бир заманы бар дей. وهو غروب الشمس. О да гюн батгъандан сонг, гюн бата, وبمقدار ما يؤذن, ва намаз чакъыргъанча къадар, ويتوضأ, намаз жувунгъанча къадар, ويستر العورة, опуракъ гийип авратынгны ябагъанча заман, ويقيم الصلاة, къамат этегенче заман, ويصلي خمس ركعات, ва беш ракаат намаз къылагъан заман. Ай, шу заманны ичинде къылсанг ахшам намазны, лап сыйлы заман къылгъан болуп токътайсан. Ва шу замандан артыкъгъа чыгъарсанг ахшам намазны, токъта, гьали шу айтылып турагъан сёзге гёре, сени ахшам намазынг оьзюню заманындан чыгъып тёлеме тюшесен. Гьали нече заман тарыкъ? Намаз чакъырмагъа, намаз чакъырып битип, намаз жувунасан, авратынгны ябасан, къамат этесен, беш ракаат намаз. Шонча заман. Гьали биз булай уьстден сув алып къойгъанда бир ярым сагьатлар. Намаз чакъыргъандан сонг бир ярым сагьатлар. Ондан бир аз кёп, бир аз аз болуп бола. Шолай. Амма тек ахшам намазны оьзюню заманы битегени, ай, яссы намаз башланагъан деп айтагъан кюйдеги. وآخره إذا غاب الشفق الأحمر, ахшам намазны ахыр заманы, шо гюн батгъан заманда, гюн батгъандан сонг да бир къызыл зат къала. Шо тайгъан заманда. Гьали мунда шаргь этеген алим айта, ахшам намаз заманы гьакъындан айтып, шулай гьали ахшам намаз заманы, намаз чакъыргъандан сонг, биз айтгъангъа гёре, ярым сагьатдан бите деп айтагъан сёз, шо имам аш-Шафиини эки сёзю бар болгъан. Бириси айтгъан, ахшам намаз яссы намазгъа ерли бара деп. Бириси айтгъан, ахшам намаз шу бир ярым сагьат ичинде бите деп айтгъан. Шу ярым сагьат ичинде бите деп айтгъан сёзю, ахырынчы айтгъан сёзю, амма тек имам Навави рагьматуллагьи алайгьи айта, ахшам намаз заманы яссы намаз болгъанчагъа къала деп айта. Амма тек самый сыйлы заманы шу биринчи заманда къылмакъ. О саялы гьали мунда хилаф бар саялы, биз сакълыкъ юрютюп, шу ярым сагьатны ичинде ахшам намазны этип битмеге тарыкъбыз. Ахшам намазны ярым сагьатны ичинде этип битмеге тарыкъ. Неге тюгюл эсе, бу масъалада хилаф бар деп айтагъан зат, хилаф бар деп айтагъан зат. Булай да болуп бола, булай да болуп бола. Булай да болуп бола, булай да болуп бола. О саялы биз Аллагьдан къоркъгъандан сонг, иман, игьсанны англагъандан сонг, гьали бир-бир затлар бола. Булай да ярай, булай да ярай. Но лап да бек сакълыкъ юрютегени шулай, биз шону юрютмеге тарыкъбыз. Ахшам намазда, мисал учун, лап сакълыкъ юрютегени, лап саламатлыгъы шу ярым сагьатны ичинде къылып битмек буса, бизин гьеч узрубуз да болмагъандан сонг, биз шону юрютмеге тарыкъбыз. Эгер адамны узрусу болуп, бир зат болгъан заманда, шо заман имам Нававини рагьматуллагьи алайгьини сёзюне таянып къалмагъа да ярай. Амма тек биз сакълыкъны юрютмеге тарыкъбыз. والعشاء, гьали иша намаз, яссы намаз. Къачан башлана? وأول وقتها إذا غاب الشفق الأحمر. Яссы намазны башланагъан заманы, шо гюн батма да батып, шо горизонтда бир къызыл тюс къалгъан зат полный тайгъан заманда, ай, гюнню бир заты да къалмады. Полный ярыкъ деп айтагъан зат гюнден гелеген тайды. Шо заманда яссы намаз башлана. Яссы намаз башлана. وآخره في الاختيار. Яссы намазны ахыр заманы, танглангъан заманы, танглангъан заман, борчгъа тюшмей гьалда. إلى ثلث الليل. Гечени уьч пайындан биринчи пайына. Гечени уьч пайы, биринчи пайы битгенчеге яссы намазны танглангъан заманы. Танглангъан заманы. Гьали гечени уьч пайыны бир пай деген зат нечик англамагъа тарыкъ? Къайсы замандан тутуп санамагъа тарыкъ? Ахшам намазда башлана гече деп айтагъан зат динге гёре. Ахшам намаздан эртен намаз болгъанча нече заман бар? Шонча заманны пайлайбыз уьчге. Биринчи пайы шо заманны ичинде яссы намазны къылмакъ танглангъан вакътиси бола. وفي الجواز, къачан болгъанча яссы намазны къылмагъа ярай ва тёлевге тюшмей. إلى طلوع الفجر الثاني, экинчи фажр болгъанча. Фажр деп айтагъан зат гюн оьзю чыкъмай, гюнню ярыгъы чыкъмакълыкъ. Гюнню ярыгъы чыкъмакъ, рассвет. Рассвет деп айтамы огъар? Да, рассвет. Восход бола уже гюн чыкъгъан заман, намазны тёлеме тарыкъ. Рассвет бола уже гюнню ярыгъы аз зат билинген заманда. Гьали шо рассвет деп айтагъан зат, ярыкъ чыкъмакълыкъ тангда эки тюрлю бола. Эки тюрлю бола. Бириси ялгъан фажр, экинчиси герти фажр деп айта. Герти танг атмакълыкъ. Шону экинчиси етишгенчеге яссы намазны къылмагъа ярай ва тёлевге тюшмей. Гьали шу экинчиси етишгенде биз англама тарыкъ зат уже эртен намаз заман. والصبح, эртен намаз къачан башлана? وأول وقتها طلوع الفجر الثاني. Ва эртен намазны башланагъан вакътиси, аввал вакътиси шо экинчи танг атмакъ, экинчи ярыкъ чыкъмакъ кёкде. Гьали экинчи деп айтагъан зат ялгъан да бола. Ялгъан танг атмакълыкъ деп айтайыкъ, яда ялгъан ярыкъ деп айтайыкъ. Гьали эртен намаз къачан бола? Гьали биз къарайбыз, кёкде шулай горизонтда акъ линия чыгъа. Шо эртен намаз заманы. Шо чыкъгъанча бир ярым сагьатлар алда булай уьстге чыгъагъаны бола. Шо ялгъан фажр, ялгъан ярыкъ. Шо ялгъан ярыкъ бир зат да англатмай. Бир заты бар, шо эртен намаз ювукъ болгъанны англатса тюгюл, дагъы затны англатмай. Шо ялгъан ярыкъ болгъанман, ораза да тутагъан заман да болмай, эртен намаз да болмай. Эртен намаз да бола, огъар гёре ораза тутагъан заман да башлана, яссы намаз да тёлевге тюше, шо шулай горизонтдан ярыкъ чыкъгъан заманда. Ярыкъ деп айтып, онда гюнню шавласы гёрюнмей, гиччи акъ гьыз бола. وآخره في الاختيار إلى الإسفار. Эртен намазны танглангъан вакътисини ахыры, танглангъан вакътисини ахыры, إلى الإسفار, ярыкъ тюшгенче. Ай, ярыкъ, бираз уже къырда ярыкъ бола. Бираз ярыкъ бола. Бираз йыракъдагъы уьйню гёрюп боласан, адам танып боласан, амма тек гюнню шавлалары гьали чыкъмагъан. وفي الجواز إلى طلوع الشمس, эртен намаз тёлевге тюшгенче къылынагъан заманы гюн чыкъгъанчагъа, гюн чыкъгъанча. Уже гюнню оьзюню гьали, гюн дёгерек зат чы, шо дёгерек гесеги, гиччи гесеги гёрюнгенчеге, шогъар айта طلوع الشمس, гюн чыкъмакъ деп. Шо гюн оьзю гёрюнгенчагъа, гёрюнгенче ярай эртен намазны къылмагъа. Амма тек лап да сыйлы заманы Шо гиччи биринчи шо рассвет чыгъа, шондан тутуп къылмакъ эртен намазны. Гьали гюн гете деп айтгъан заманда, гюн чыгъа деп айтгъан заманда, гюн чыгъа деп айтгъан заманда биз англама тарыкъбыз, шо солнечный круг, диска деп айтамыз, шогъар башгъа тюрлю кюйлер бар айтагъан. Шо оьзю гетсе, ону шавлалары ярыгъы къалып да бола. Шо гьали ахшам намаз, гюн гетди. Шону ярыгъы гьали де къала. Ярыгъы къалгъан чагъы заман ахшам намаз заманы. Ярыгъы полный тайгъан заманда уже яссы намаз. Шо ярыгъы аз-аз чыгъып башлагъан заманда гюнню, шо эртен намаз. Бираз чыкъгъан заманда да ярай, амма тек гюн оьзю чыкъгъан заманда уже эртен намаз тёлевге тюше. Шу ерде бите намазны заманлары. Намазны заманлары. Озокъда, бизин заманда намазны заманлары бизге программалар да бар, сагьатлар ман да айтылынгъан, алимлер къарап алдан берли. Бизге бары да тынч болду, амма тек илмуну билмеге тарыкъ адам. Илмуну билмеге тарыкъ адам. Гьали дин якъдан алим болгъан адамлар, имам Навави болсун, Ибну Гьажарлар болсун, Ар-Рамалилер болсун, имам Шафии, олар бары да гьали динни илмуларын билмек учун кёп илмулар билмеге тарыкъ. Гьали шу гюн ман байлавлу затланы уллу китапларда охугъан заманда бир эсинге гележек, бир астрономия деп айтам, астрология деп айтам, зат деп айтам, аятны. Астрология. Астрология. Шу астрологияны алими язагъанда йимик яза бизин алимлер. Гьали намазда бир аврувланы изучать этегенде дохтур йимик язалар. Шу гюнню, айны, юлдузну, шо затланы изучать, шоланы гьакъында айтагъанда бир астрологлар йимик яза. Шолай бек гючлю алимлер, динни алимлери. Муна бир къысгъача айтылып къала, биз унутма ярамай, бу китап къысгъа китап. Амма тек биз бирде де оьзюбюзню алимлерибизни багьасын унутма ярамай. Кёп яндан илмуланы къуршагъан болгъан бизин алимлер бугюн бу сагьатда да бар, илмуланы гьар яндан къуршагъанлар. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.